Assalamu alaikum. Бөтәһе менән бер өҫтәл артында Ҡөрьән уҡып һәм тыңлап мәжлес үткәреү йолаһын ҡайберәүҙәр ҡабул итмәй. Был яңлыҡ, мосолмандар өсөн ғәҙәти түгел тигән булалар. Ашығыс һығымта яһап, ҡыҙыу уттан һауыт төбө ҡатып ҡуймағайы. Ҡунаҡсылыҡ һәм Аллаһ һүҙен яратыу әлмисаҡтан булған халҡыбыҙҙа. Был башҡа конфессия йолаларына һуҡыр рәүештә эйәреү түгел. Бер табын артына йылыуыбыҙҙың ниәте изге, йәғни Аллаһ ризалығы өсөн булһа, бәрәкәте һанап бөткөһөҙ күп, әжере лә бихисап була. Динебеҙ тыйылған йылдарҙа һирәк-һаяҡ үтһә лә, күп һорауҙарыбыҙға яуапты шунда ишетеп тынысланып ҡайта инек түгелме һуң? Рухи танһығыбыҙҙы ҡандырҙай берҙән-бер сара булманымы икән шундай осрашыуҙар? Һис шикһеҙ ишетелгән бер аятта эҙһеҙ үтмәгәндер беҙҙең өсөн. Хөрмәтле ҡунаҡлар, бисмилла әйтеп, ризыҡҡа рәхим итегеҙ. Бөгөн инде дин ҡанундары буйынса йәшәү, ғилем алыу өсөн бер кәртә лә юҡ. Әлхәмдүлилләһ. Ҡөрьән аяттары уҡылған табындар һирәк күрешкән туған-тумасаның осрашыуына бер матур сәбәп булып тора. Йәшерен батырыны юҡ, донъя мәшәҡәтенә сумып, яҡындарыбыҙға шылтыратып, хәл-әхүәлен белешергә лә ваҡытыбыҙ юҡ. Ауыр хәлгә эләккәнен дә белмәй ҡалабыҙ. Был хаҡта күп саҡта беҙгә сит-яттар еткерә, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Аят ашынан иһә баш тартыу килешмәгән эш тип, олоһо ла, кесеһе лә бар эшен Аллаһҡа тапшырып, Рәсүлебеҙ саллаллаһу ғәләйһи ва сәләмдең сөннәтен ғәмәлгә ашыра. Матур табын артына йыйыла. Аллаһҡа һәм ҡиәмәт көнөнә ышанған һәр кем туғанлыҡ ептәрен нығытһын тигән хәдисте күптәр белә. Шулай ғүмерҙе оҙайтыу, ризыҡты арттырыу тураһындағы хәдистәрҙе лә иҫкә төшөрһәк, бындай осрашыуҙың әһәмиәтен тағы ла нығыраҡ төшөнә башлайһың. Туҡтағыҙ әле, менә күстәнә сәзерәк. Рәхмәт, Алла сәлә бәрәкәт бирсен. Ярай, исән сау булығыҙ, тағын күрешергә язсын. Иншаллах, хәйерле, бәрәкәтле ваҡытларҙа ғына осрашыулар булсын. Шулай уҡ бәрәкәтле киселә кесе быуын, балаларҙың тағы ла нығыраҡ дуҫлашып, артабанда бер-береһе менән татыу мөхиттә аралашып йәшәүҙәренә ныҡлы нигеҙ һалына. Бала-саға шифалы Ҡөрьән тыңлай, ҡулдарҙы күтәреп бөтәһе менән бергә доға ҡыла, милли ризыҡтарыбыҙҙың күп төрлө булыуына хайран ҡала, тәм-том әҙерләргә, динебеҙ буйынса туҡланыу әҙәбенә өйрәнә, туғандарының шәфҡәтле һөйөү иғтибарына ҡойоноп, ҙур ғаиләнең мөһим, бик кәрәкле ағзаһы итеп тойоп үҫә. Туғандар ғынамы, күршеләр, бөтә мосолмандар араһында бер-береңә һөйөү, ер йөҙөндә яҡшылыҡ арта.